En cette aube pleine de nouvelles opportunités, je t'invite à t'arrêter quelques minutes pour élever ton âme dans la gratitude. Aujourd'hui, inspiré par le psaume 65, nous reconnaissons un Dieu qui écoute, pardonne et bénit avec abondance. Cette prière sera un chant de foi et d'espérance pour ceux qui croient en sa provision infinie. Écoutons maintenant la parole du Seigneur contenue dans le psaume 65, un hymne de David qui célèbre l'abondance divine, la fidélité de Dieu et sa provision généreuse pour toute la création. Que chaque verset de ce psaume réveille en toi un cœur reconnaissant et confiant, te rappelant que Dieu écoute, pardonne et bénit abondamment son peuple. Du livre des psaumes, psaume 65. À Sion, ô Dieu, le silence et la louange te sont dus. Là s'accompliront les vœux. Tu écoutes la prière. Vers toi accourt toute chair. Nos fautes nous accablent, mais toi, tu les pardonnes. Heureux celui que tu choisis et que tu fais approcher pour qu'il habite dans tes parvis. Nous nous rassasierons des biens de ta maison, de la sainteté de ton temple. Par des œuvres redoutables, tu nous réponds avec justice, ô Dieu de notre salut. Espérance des confins de la terre et des mers lointaines. Tu affermis les montagnes par ta puissance, saint de force. Tu apaises le fracas des mers, le fracas de leurs vagues et le tumulte des peuples. Ceux qui habitent aux extrémités sont saisis de crainte devant tes signes. Et de l'Orient à l'Occident, tu remplis de joie. Tu visites la terre et tu l'arroses. Tu l'enrichis abondamment. Le fleuve de Dieu est plein d'eau. Tu prépares le grain, ainsi tu prépares la terre. Tu arroses ses sillons, tu aplanis ses mottes. Tu l'amollis par des pluies abondantes, tu bénis ses germes. Tu couronnes l'année de tes biens, et tes traces distillent l'abondance. Les pâturages du désert s'abreuvent, et les collines se saignent d'allégresse. Les prés se couvrent de troupeaux, et les vallées se revêtent de blé. Tout chante et pousse des cris de joie. Père céleste, en commençant ce nouveau jour, je viens devant toi avec un cœur soumis, disposé à t'adorer et à reconnaître que tout ce que je suis et tout ce que je viens de toi. En ce moment sacré, je m'arrête pour élever mon âme, sachant que tu es ici, que tu écoutes chaque parole, que tu connais chaque pensée et que tu prends plaisir à la prière sincère de tes enfants. Aujourd'hui, je veux te rendre grâce, Seigneur, de me permettre d'ouvrir les yeux une fois de plus, de m'offrir le miracle de la vie et l'opportunité de marcher avec toi. Que cette prière soit une offrande d'amour, un chant de gratitude et une expression de foi au milieu des défis quotidiens. Inspiré par les paroles du psaume 65, je m'approche de toi en reconnaissant que tu es le Dieu qui écoute, pardonne et comble de bénédictions. Tu es, Seigneur, celui qui remplit la terre de fruits, celui qui couronne l'année de ses dons, celui qui bénit les champs et réjouit les cœurs. Tu es le Dieu qui prend soin de chaque détail, qui n'oublie aucun de ses enfants, qui est présent dans le murmure du vent et dans la rosée du matin, dans chaque feuille qui s'agite, dans chaque fleur qui éclot, dans chaque rayon de soleil qui illumine le jour. C'est toi qui manifestes ta bonté inépuisable. Aujourd'hui, je ne veux pas commencer ma journée sans déclarer d'abord que ma vie est entre tes mains. Sans toi, Seigneur, je n'ai ni direction, ni but, ni paix, mais avec toi tout est possible. Aujourd'hui, je reconnais que chaque bénédiction reçue, chaque victoire remportée, chaque provision arrivée au moment juste, vient de toi, Père d'amour, fournisseur fidèle, source inépuisable de grâce. Que cette prière soit un acte de consécration, de foi renouvelée, de profonde gratitude. Je ne viens pas à toi seulement pour demander, mais pour remercier. Car même s'il y a des choses que je n'ai pas encore vues s'accomplir, même s'il existe des prières qui attendent encore une réponse, je sais que tu es à l'œuvre. Tu es le Dieu du temps parfait, celui qui arrose la terre et fait germer la semence au moment juste. Seigneur, en ce matin, j'élève ma voix comme David l'a fait et je proclame. À toi est due la louange, ô Dieu, à Sion. Que ma vie soit un autel d'adoration. Que mes pensées s'alignent sur ta vérité et que mes pas suivent tes traces, ces traces qui distillent l'abondance. Père bien-aimé, merci pour ce nouveau commencement. Merci parce que tu me permets de commencer ce jour en ta présence, entouré de ta paix, soutenu par ta fidélité.
Aujourd'hui, je décide de marcher avec confiance, sachant que si tu es avec moi, rien ne me manquera. Seigneur bien-aimé, en m'arrêtant en cet instant, je reconnais que ta présence m'entoure. Tu n'es pas loin, tu n'es pas absent, tu es ici, maintenant, dans chaque respiration, dans chaque battement de mon cœur. Tu es le Dieu proche, le Dieu qui se penche pour m'écouter, qui habite au milieu de ceux qui crient avec humilité et espérance. Il n'existe aucun lieu dans la création où ton amour n'atteigne, ni recoin de l'âme où ta lumière ne puisse parvenir. Lorsque je contemple l'immensité du ciel, les montagnes qui se dressent avec majesté, les champs qui verdissent après la pluie, mon âme ne peut que t'adorer. Tu es l'auteur de la vie, l'architecte de l'univers, et pourtant tu choisis de demeurer dans le cœur de celui qui te cherche. Que ton amour est grand, Seigneur, toi qui, étant roi de gloire, décides de marcher avec moi. Le psaume 65 nous rappelle que tu affermis les montagnes par ta puissance, que tu apaises le fracas de la mer, que tu fais taire le tumulte des peuples. Quel réconfort de savoir que le même Dieu qui gouverne la création dirige aussi ma vie. Si tu prends soin des champs et donnes du pain aux vallées, comment ne prendrais-tu pas soin de moi? Si tes traces distillent l'abondance sur la terre, je peux aussi avoir confiance que tes pas me conduiront sur des chemins de bénédiction. Père, je reconnais ta bonté dans les détails que j'oublie parfois de remarquer, dans le pain sur la table, dans le vêtement qui me protège du froid, dans le sourire d'un être cher, dans la force de me lever chaque matin. Tout vient de toi. Tout parle de toi. Chaque don quotidien est une preuve silencieuse de ta fidélité, un rappel que tu es présent, agissant même lorsque je ne le perçois pas. Aujourd'hui, je veux ouvrir mes yeux, Seigneur, et voir au-delà des difficultés. Je veux centrer mon âme sur ta bonté, qui ne dépend pas de mes mérites, mais de ton amour éternel. Tu m'as pardonné, tu m'as soutenu, tu m'as aimé d'un amour qui ne change pas. Même lorsque les jours sont incertains, toi, tu demeures le même. Même lorsque le monde tremble, toi, tu restes ferme. Merci, Seigneur, d'être le Dieu qui écoute ma prière, qui ne se lasse pas de donner, qui prend plaisir à bénir. Merci parce que ta présence m'accompagne à chaque pas, me donnant la certitude que je ne suis pas seul. Aujourd'hui, je lève les yeux avec gratitude et je déclare, tu es bon et ta miséricorde dure à toujours. Que ma vie soit un écho constant de louange. Que chaque acte reflète la joie de me savoir aimé par toi. Que la reconnaissance de ta présence transforme ma journée, remplisse mon cœur et me pousse à vivre avec une foi renouvelée. Père céleste, aujourd'hui un nouveau jour se lève et avec lui vient l'opportunité de recommencer. Une page blanche se déploie devant moi et mon désir le plus profond est de la remplir d'actes de foi, de paroles d'espérance et d'une vie qui honore ton nom. Avant de faire un pas, avant d'entreprendre toute tâche, je veux élever ma voix pour te dire « Merci, Seigneur ». Merci pour ce nouvel aurore qui me rappelle que ta miséricorde se renouvelle chaque matin. Je ne suis pas digne d'un tel amour et pourtant tu m'enveloppes de ta fidélité. Je ne mérite pas tant de bénédictions, mais ta générosité me couvre comme la rosée qui rafraîchit la terre. Aujourd'hui, je reconnais que chaque souffle que je respire, chaque opportunité qui m'est donnée, chaque rencontre que je vivrai est un don de ta main. Le psaume 65 décrit un tableau d'abondance, de champs pleins, de rivières débordantes, de vallées vêtues de blé. Et de la même manière que tu visites la terre et l'enrichis, tu visites aussi ma vie et tu la combles de bien. Tu prépares le grain, tu amollis la terre, tu bénis les germes. Tout fleurit lorsque tu passes, tout chante lorsque tu arrives. Quelle abondance tu apportes, Seigneur, à ceux qui se confient en toi. Aujourd'hui, je veux vivre avec cette conscience. Il n'y a pas de pénurie en toi, mon âme a tout ce dont elle a besoin lorsqu'elle est enracinée dans ta présence. Je n'ai pas besoin de regarder avec envie ce que les autres possèdent, ni de m'inquiéter de ce qui viendra. Car tu es mon berger et je ne manquerai de rien. Tu couronnes l'année de tes dons et là où tu marches, tu laisses des traces de bénédiction. Merci pour les jours faciles et aussi pour les jours difficiles, car dans chacun d'eux tu m'enseignes, tu me façonnes, tu me rapproches davantage de ton cœur.
Merci pour les moments de joie qui font chanter mon âme et pour les moments d'épreuve qui fortifient ma foi. Merci pour les personnes que tu as placées à mes côtés, pour les portes qui se sont ouvertes et pour celles que, dans ta sagesse, tu as fermées. Que ma gratitude ne dépende pas des circonstances, mais de la certitude que tu es avec moi. Que ma joie ne repose pas sur le matériel, mais sur la sécurité de ton amour. Que chaque matin comme celui-ci soit une occasion de te reconnaître comme le centre de ma vie, le fondement de mon espérance, la source de toute bénédiction. Aujourd'hui, je ne veux pas marcher avec des plaintes ni avec de l'anxiété. Je veux avancer avec la gratitude dans le cœur et la louange sur les lèvres. Car je sais que, comme le champ attend la pluie, mon âme attend ton agir et toi, Seigneur, tu ne déçois jamais. Tu fais pleuvoir sur la terre desséchée. Tu fais jaillir la vie là où il y avait le désert. Tu fais chanter les vallées et les collines. Merci, Père, pour ce nouveau jour. Qu'il soit un jour de gratitude, de semaille dans la foi, de pas guidé par toi, et qu'à la tombée de la nuit je puisse regarder en arrière et dire « Dieu était avec moi, et mon âme a été remplie de joie. » Seigneur bien-aimé, tandis que je médite sur ta fidélité et ton abondance, mon esprit se tourne vers ces hommes et ces femmes de la Bible qui ont vécu ta provision dans les moments les plus cruciaux. Des histoires qui nous parlent encore aujourd'hui, qui nous montrent que tu es le même hier, aujourd'hui et pour toujours, et que ce que tu as fait dans leur vie, tu peux aussi le faire dans la mienne. Je me souviens de Joseph, fils de Jacob, vendu par ses frères, emmené dans une terre étrangère, faussement accusé, injustement emprisonné. Et pourtant, à chaque étape de sa vie, tu étais avec lui. Même lorsque la pénurie et l'injustice semblaient marquer son chemin, tu préparais quelque chose de plus grand. Tu as utilisé chaque douleur comme partie d'un dessein plus élevé. Et lorsque le temps est arrivé, Joseph a été élevé. Et non seulement il a été béni, mais il est devenu un instrument de bénédiction pour une nation entière. Seigneur, de la même manière que tu l'as fait avec Joseph, je veux croire que mes saisons difficiles font partie du processus vers ton abondance promise. Je pense aussi au peuple d'Israël dans le désert. Ils n'avaient ni champs cultivés, ni puits, ni réserve, et pourtant chaque matin ils trouvaient la manne sur le sol. Le pain du ciel arrivait fidèlement. L'eau jaillissait du rocher. Une nuée les guidait le jour et le feu les protégeait la nuit. Pendant 40 ans, il ne leur manqua rien. Leurs vêtements ne s'usèrent pas, leurs pieds ne s'enflèrent pas. Tu fus leur fournisseur dans un lieu où il n'y avait rien. Quel Dieu fidèle tu es, Seigneur! Si dans le désert tu as pu soutenir des milliers, comment ne pourrais-tu pas aujourd'hui pourvoir à chacun de mes besoins? Puis me vient à l'esprit la veuve de Sarepta. Une femme sans ressources au milieu d'une sécheresse, préparant ce qu'elle pensait être son dernier repas. Mais elle obéit au prophète Élie. Elle fit confiance à ta parole, et sa jarre de farine ne se vida jamais, et le flacon d'huile ne s'épuisa pas. Dans sa pénurie apparut ta provision. Dans son désespoir se manifesta ton miracle. Seigneur, donne-moi un cœur comme celui de cette veuve, disposé à faire confiance même lorsque tout semble perdu. Que je ne me rende pas devant le peu que j'ai, car entre tes mains, le peu se multiplie. Je me souviens aussi de David, le même auteur du psaume 65, un jeune berger méprisé par sa propre famille, qui fut un roi. Avant d'occuper le trône, il affronta des géants, vécut comme fugitif, pleura dans des grottes. Mais il ne cessa jamais de t'adorer, il ne perdit jamais la gratitude. Ces psaumes ne chantent pas seulement les victoires, ils crient aussi l'angoisse, implorent la justice, célèbrent ta bonté. Il comprenait que l'abondance ne se mesure pas toujours en richesse visible, mais dans la certitude de ta présence. Seigneur, que j'apprenne comme David à te remercier dans la grotte autant que dans le palais, à faire confiance lorsque j'ai et aussi lorsque j'attends. Et comment oublier Jésus nourrissant 5000 personnes avec à peine 5 pains et 2 poissons, ce qui était peu entre des mains humaines, mais avec un cœur disposé et ta bénédiction, fut suffisant pour rassasier une multitude. Non seulement ils mangèrent à satiété, mais il resta encore 12 paniers pleins. Voilà la puissance de ta provision, Seigneur. Là où il y a obéissance et foi, tu accomplis des miracles.
Que moi aussi je te remette mes pains et mes poissons, mes ressources limitées, mon temps, mes dons, ma vie, et que tu les utilises pour bénir au-delà de ce que j'imagine. Seigneur, chacun de ces exemples me rappelle qu'il n'existe aucune situation trop pauvre, trop brisée, trop difficile pour toi. Tu es le Dieu qui transforme le peu en beaucoup, l'épreuve en témoignage, la pénurie en abondance. Tu es le Dieu qui fait fleurir le désert, qui remplit de blé les vallées, qui fait chanter de joie toute la création. Que ma foi se fortifie en me souvenant de ces histoires. Que je ne me laisse pas guider par ce que je vois, mais par ce que je sais, que tu es mon fournisseur et que, de la même manière que tu as envoyé la manne, fais pleuvoir la bénédiction, multiplier l'huile, les pains et les poissons, tu enverras aussi sur ma vie ce qui est nécessaire au moment opportun. Que mon cœur ne se ferme pas par l'anxiété, mais qu'il s'ouvre avec gratitude, car je sais que là où il y a gratitude, il y a de la place pour l'abondance. Aujourd'hui, je m'unis à l'histoire de ton peuple, à la louange de ceux qui ont vu ta main puissante. Comme David a chanté, tu couronnes l'année de tes dons et tes traces distillent l'abondance. Moi aussi, je le proclame sur ma vie. Là où tu marches, il y a du fruit. Là où tu parles, il y a la vie. Là où tu es, tout fleurit. Merci, Seigneur, pour les témoignages que tu nous as laissés. Qu'ils ne soient pas seulement des souvenirs lointains, mais une inspiration vivante pour croire aujourd'hui. Tu es le Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, le Dieu de David, d'Élie, de la veuve, des disciples, et tu es aussi mon Dieu. Père bien-aimé, en cet instant, je viens à tes pieds avec tout ce que je suis, avec mes réussites et mes erreurs, avec mes joies et aussi avec mes peurs. Tu me connais mieux que quiconque et tu sais qu'il y a des domaines dans ma vie qui ont encore besoin de direction, de protection et d'une profonde transformation. C'est pourquoi aujourd'hui j'ouvre mon cœur en sachant que tu m'écoutes, que tu m'aimes et que tu désires le meilleur pour moi. Je te présente mes chemins, Seigneur. Parfois, je ne sais pas quelle décision prendre. Je me sens confus, pressé, inquiet, mais je sais que tu n'es pas un Dieu de confusion, mais de paix. C'est pourquoi je crie, guide-moi. Rends-moi sensible à ta voix. Que mes décisions ne soient pas fondées sur la peur ni sur l'impulsion, mais sur la sagesse qui vient d'en haut. Dirige mes pas, ouvre les bonnes portes et ferme celles qui ne me conviennent pas, même si cela fait mal. Je veux vivre sous ta direction, car je sais que c'est là que je trouverai la véritable abondance. Seigneur, je te demande aussi ta protection. Tu es mon refuge, mon bouclier, ma tour forte. Nous vivons dans un monde rempli de dangers, visibles et invisibles. Mais je n'ai pas peur, car tu prends soin de moi. Garde mon corps, mon esprit et mon cœur. Protège ma famille, ceux que j'aime, et délivre-nous de tout mal. Qu'aucun plan de l'ennemi ne prospère contre nous. Que ta paix soit un mur autour de ma maison. Que ta présence nous accompagne partout où nous allons. Mais au-delà de la protection extérieure, j'ai besoin que tu protèges mon intérieur, que le découragement, l'égoïsme et le désespoir ne prennent pas le dessus sur moi. Que lorsque le monde me dit qu'il n'y a pas d'issue, je me souvienne que tu fais toujours un chemin là où il n'y en a pas. Quand l'anxiété veut me dominer, que ta paix m'enveloppe. Quand la pénurie m'entoure, que je me rappelle que tu es le Dieu de la provision abondante, celui qui remplit la terre et aussi le cœur. Père, transforme ma vie. Je ne veux plus rester le même. Tu es le potier et je suis l'argile entre tes mains. Façonne-moi, enlève de moi tout ce qui ne vient pas de toi. Pensées toxiques, attitudes destructrices, habitudes qui m'éloignent de ton dessein. Guéris-moi intérieurement, renouvelle-moi depuis les profondeurs. Donne-moi un cœur pur, humble et disposé à obéir. Apprends-moi à vivre dans la gratitude, même lorsque les choses ne se déroulent pas comme je l'espère. À faire confiance à ta provision, même lorsque je ne vois encore rien fleurir. À célébrer ce que j'ai au lieu de me plaindre de ce qui me manque. Seigneur, je veux être un instrument utile entre tes mains, un vase nouveau rempli de ta grâce, prêt à être utilisé pour ta gloire. Restaure mon âme, mon Dieu. S'il y a des blessures que je n'ai pas guéries, mets-les en lumière et guéris-les avec ta tendresse. S'il y a des peurs qui me retiennent, remplace-les par la foi.
S'il y a des doutes qui obscurcissent ma vision, revêt-moi de ta vérité. Donne-moi un esprit fort, une pensée renouvelée et un cœur reconnaissant. Merci, car je sais que je ne suis pas une œuvre achevée, mais un processus entre tes mains, et ce que tu commences, tu l'achèves. Merci parce que ton projet pour moi est un projet de paix et non de mal, afin de me donner un avenir rempli d'espérance. Aujourd'hui, je me confie en toi, je me rends à ta volonté et je crois que tu continueras d'agir, de transformer et de guider chaque partie de ma vie. Père de miséricorde, en cet instant, j'élève ma voix non seulement pour moi, mais aussi pour tous ceux qui ont besoin de ta main puissante. Tu es le Dieu qui se penche vers le cri du juste, celui qui écoute lorsque nous prions avec foi, celui qui agit en faveur du nécessiteux. Aujourd'hui, je veux être un canal d'intercession, portant devant toi les fardeaux, les douleurs et les désirs de tant de cœurs qui crient à l'aide. Seigneur, je te présente les malades, ceux qui affrontent des diagnostics difficiles, qui vivent avec une douleur physique ou émotionnelle. Tu es le Dieu qui guérit, celui qui répand un baume sur les blessures, celui qui touche avec une puissance restauratrice. Je te demande de visiter chaque hôpital, chaque chambre, chaque lit où quelqu'un attend un miracle. Remplis ces lieux de ta paix, de prédiction, de ta présence et d'espérance. Que ton abondance de santé et de consolation les enveloppe. J'intercède aussi pour ceux qui traversent une pénurie matérielle dans ce monde si inégal. Beaucoup n'ont pas le pain quotidien, ni de vêtements, ni de sécurité. Seigneur, toi qui fais fleurir les vallées et remplis la terre de provisions, étends ta main sur les familles qui vivent aujourd'hui avec le strict nécessaire. Ouvre des portes d'emploi, déverse la créativité, relie chacun aux bonnes opportunités. Que le nécessaire ne manque pas et qu'ils puissent expérimenter que tu es le Dieu qui multiplie et qui pourvoit. Père, je te supplie aussi pour ceux qui luttent en secret contre la dépression, l'anxiété, les pensées de défaite. Il y a tant de batailles invisibles, tant d'âmes fatiguées et attristées. Seigneur, toi qui remplis les champs de joie, remplis de joie les cœurs abattus. Que l'abondance de ton amour atteigne les profondeurs de l'âme. Que celui qui pleure aujourd'hui trouve en toi des raisons de chanter. Je remets aussi entre tes mains les familles. En un temps où l'ennemi cherche à diviser, à confondre et à blesser les foyers, je crie pour la restauration. Guéris les mariages, Seigneur. Donne la sagesse aux parents, l'amour aux enfants, l'unité à chaque maison. Que l'abondance ne se manifeste pas seulement dans les biens matériels, mais aussi dans l'affection, la compréhension et la communion véritable. Que les foyers soient des jardins de paix arrosés par ta présence. Je n'oublie pas les dirigeants, ceux qui prennent des décisions qui affectent beaucoup de personnes. Je te prie pour les gouvernants de mon pays, pour ceux qui sont en autorité, afin qu'ils ne soient pas guidés par des intérêts égoïstes, mais par un désir sincère de justice et de bien-être. Suscite des hommes et des femmes qui te craignent, intègres et visionnaires. Seigneur, transforme les structures de notre société par ta vérité, ta justice et ta grâce. Je crie pour ma communauté, pour ma ville, pour ma nation. Que le bien triomphe du mal, que la lumière dissipe toute obscurité, qu'il y ait abondance de valeurs, d'éducation, de santé et de paix. Que nous voyions jaillir de nouvelles espérances au milieu du chaos. Tu peux le faire, Seigneur. Tu fais pleuvoir sur le désert et tu peux aussi faire fleurir tout un peuple. Merci, Dieu fidèle, car je sais que tu écoutes cette prière. Je ne prie pas sur la base du mérite, mais sur la foi en ton caractère. Tu es bon et ta miséricorde est éternelle. Bénis abondamment chacun pour qui j'intercède aujourd'hui. Qu'il puisse ressentir ton amour, ta provision et ton étreinte même au milieu de la tempête. Car là où tu es, il y a la vie, le réconfort et l'espérance. Seigneur bien-aimé, aujourd'hui je viens devant toi avec le désir profond de continuer à grandir, de ne pas rester stagnant, de ne pas me contenter d'une foi superficielle. Je veux mûrir spirituellement, avancer dans la connaissance de ta vérité et vivre une vie qui reflète ton caractère. Je ne veux pas seulement recevoir des bénédictions, je veux aussi être transformé par elles.
Que chaque manifestation de ta bonté soit une occasion de grandir et de me rapprocher davantage de ton cœur. Ta parole me dit dans Romains 12, 2, « Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, bonne, agréable et parfaite. » Seigneur, je ne veux pas vivre guidé par les courants de ce monde, par ce que dicte la société, par ce que répètent les voix extérieures. Je veux être guidé par ta parole, par ton esprit, par ton dessein éternel pour ma vie. Je te demande, Père, de renouveler mon intelligence. Il y a des pensées qui me limitent, des croyances qui me freinent, des schémas appris qui ne reflètent pas ta vérité. Brise tout cela. Apprends-moi à penser avec foi, à décider avec sagesse, à voir ma vie avec tes yeux. Que l'abondance commence à l'intérieur de moi, dans ma manière de penser, dans ce que je valorise, dans la façon dont je me vois moi-même et dont je vois les autres. Développe en moi un caractère ferme, intègre et cohérent. Je veux être une personne qui ne parle pas seulement de toi, mais qui vit selon ce qu'elle croit. Que mes actes soient en accord avec mes paroles. Que ma foi soit visible dans mes décisions, dans ma relation avec les autres, dans ma manière d'aimer. Aide-moi à être davantage comme Jésus, compatissant, humble, ferme dans la vérité, rempli de grâce et disposé à servir. Seigneur, fortifie ma foi. Parfois je doute, parfois je me décourage, parfois je me lasse, mais je sais que la foi n'est pas l'absence de combat, c'est la persévérance au milieu du combat. Donne-moi la force de continuer à croire, même lorsque je ne vois pas de résultats immédiats. Que chaque jour ma foi s'enracine plus profondément. Que ma confiance en toi grandisse comme un arbre planté près des courants d'eau, qui donne son fruit en son temps. Je veux avoir une vie de prière plus intense. Ne pas prier seulement quand j'ai besoin de quelque chose, mais te chercher parce que je t'aime. Je veux méditer davantage ta parole, non pas la lire par routine, mais la laisser transformer mon intérieur. Je veux t'adorer avec passion, non seulement par des chants, mais par une vie entièrement consacrée à toi. Merci, Seigneur, parce que tu m'invites à grandir. Merci parce que tu m'aimes tel que je suis, mais que tu ne me laisses pas tel que je suis. Tu agis en moi, même lorsque je ne le remarque pas. Tu me polis, tu me façonnes, tu me prépares pour des desseins plus grands. Chaque défi, chaque bénédiction, chaque pas sur le chemin fait partie de ce processus glorieux. Aujourd'hui, je décide de collaborer avec toi, Seigneur. Je te rends ma volonté, mes émotions, mes pensées. Enseigne-moi, corrige-moi, encourage-moi, relève-moi. Que ma vie soit une histoire de transformation continue, un témoignage vivant de ta grâce abondante et de ton pouvoir transformateur. Père céleste, en arrivant à la fin de cette prière, mon âme est remplie de gratitude. Merci de m'avoir accompagné dans chaque mot, d'avoir été présent dans chaque pensée, d'avoir rempli ce moment de ta paix. Aujourd'hui, par le psaume 65, j'ai rappelé que tu es un Dieu qui écoute, qui pardonne, qui bénit et qui remplit nos vies d'abondance. Merci, Seigneur, parce que tu m'as permis de reconnaître ta main dans chaque domaine de ma vie. Parce que même dans ce que je ne comprends pas encore, je peux avoir confiance que tu agis. Parce que même s'il y a des prières qui attendent encore une réponse, je sais que ton temps est parfait et que ta fidélité ne faillit jamais. Tu couronnes l'année de tes dons et partout où tu passes, tu laisses des traces qui distillent la bénédiction. Aujourd'hui, je veux vivre avec cette certitude, marcher avec espérance, parler avec gratitude, agir avec foi. Je décide de ne pas me concentrer sur ce qui manque, mais sur l'abondance que j'ai déjà reçue. Je déclare que ce jour et cette saison seront des temps de plénitude, car tu es avec moi, et si tu es avec moi, tout fleurit. Je bénis ma vie, ma famille, ma communauté. Je déclare que ta paix me couvre, que ta faveur m'entoure, que ta présence m'accompagne. Je déclare que ce sera un temps de cieux ouverts, de portes qui s'ouvrent, de champs qui produisent du fruit en abondance, car toi, Seigneur, tu es mon pourvoyeur, mon soutien, mon espérance. Merci de m'aimer, de me transformer, de marcher à mes côtés. Merci parce que tu n'es pas distant, mais que tu demeures avec moi et que tu me remplis, à chaque pas,
de ton amour inépuisable. Aujourd'hui et toujours, mon âme chantera ta bonté. Que chaque personne qui a uni son cœur à cette prière reçoive aussi ton toucher particulier. Que leur vie soit remplie de joie, de provision et de force nouvelles. Qu'elles puissent te voir dans le quotidien, t'adorer dans la simplicité et te faire confiance en tout temps. Au nom puissant de Jésus. Amen. Si cette prière a touché ton cœur, je t'invite à la partager avec quelqu'un qui a aussi besoin d'une parole d'espérance. Laisse ton Amen dans les commentaires comme signe de foi et de gratitude. Et si tu as une requête ou un témoignage, écris-le ci-dessous, nous prierons avec toi. N'oublie pas de t'abonner à notre chaîne et d'activer la cloche pour recevoir davantage de prières qui fortifient ta foi chaque jour. Que la paix de Dieu t'accompagne à chaque pas que tu feras. Merci d'avoir partagé ce temps de prière avec nous. Nous prions pour que tu reçoives abondance, direction et joie dans tout ce que tu entreprends. Si cette prière t'a fortifié, ne t'arrête pas ici. Clique sur la vidéo recommandée qui apparaît sur ton écran et continue à approfondir la parole du Seigneur. Chaque jour est une nouvelle opportunité de grandir dans la foi, la gratitude et la bénédiction. Que Dieu te bénisse abondamment.